Die Wettervorhersage, pass auf, die les ich mol. Des kann doch net schadn, gell? Komm, Uschi, wo is die? Ach so, die wollt schlafen. Gottes Willen. Tobi ist aus dem Schlaf gerissen. Wie grausam, gell? Glückwunsch, was hat er? Level 6 erreicht beim Erfinden. Beim Erfinden war der Karl der Meister, gell? Der Großmeister. Ja, do schau her. Samstag, 27 Grad. Respekt, sag ich. Und ich kannt ja eigentlich, pass auf, meine Weinpflanzen, die kannt ich doch eigentlich, do ma do schön. Jetzt wenn ma do e Beet bauen schön, do rundum. Also so wie do. Des, glaub ich, schaut e bissel schöner aus. Wenn ma do flach mitten im Weg umenanner, gell? Do trampelt jeder drüber. Der Hubertus, wie schaut denn aus? 4 Stunden trainieren. Des schaffen ma. Pass auf, 4 Stunden trainieren. Gleich mal auf do. Und Gewichte stemmen. Zocken, nein, nicht zocken. Der tut jetzt einmal die Dame kontaktieren. So, Mann, wird des nie was. So, mit dem läuft des schön. Darf des wahr sein? Ja, bastelt noch. Level 2 in der Athletik. Sehr gut. Wird schon. Wir bleiben allerdings beim Hubertus, gell? Mal schauen, was der treibt. Baby, wart einmal. Da bleiben. Ich hab da eine Frage. Garble Flansmana. Tamay. Shubad? Was hab ich? Dadurch hab ich meine Kampfkunstfähigkeiten verbessert. Ein französisches Rätsel. Nein. Moment, die Flammenfrucht. Die tu ich kurz einmal abernten, gell? Oder braucht die Gitarre weg. Zum Zwangsdio, gell? Wegen Ruhestörung. Ausdauertraining. Moment. Der möcht trainieren. Des kann er haben. Pass auf. Richtig Tempo. Richtig Gas geben. Ja, pass auf, die kann er do punchen. Wow, schön. Level 3. Entspannen. Oder, Moment, ein Buch schreiben. Ja, haben wir da noch eins, ha? Die Kunst des Kampfes, Woche um Woche. Schreiben wir weiter. Ein Sachbuch, gell? Ja, könnt emol einen Liebesbrief verschicke, gell? Des schot doch nix. So, wieder Pleitegeier. Der kreist über meiner Wohnung. Der Edgardo, wo kummt der her? Sie schreibt, gell? Ein Aufziehtentakel. Was hat der erfunden? Ein Tentakel zum Aufziehen. Ja, do mol schön. Einen Liebesbrief verschicken. Und zwar schick ich den, Moment, an die Blair. Was hat der Sprengen? Das legendäre Aufziehtentakel, gell? Ja, schau mol des an, des springt ja. Es springt, tötet es. Tötet es, bevor es springt. Ein Telefon. Bei wem? Natürlich bei Mikey, bei wem sonst, gell? Ja, so mol her, Kollege. Hat er die Post schun gholt? Net, gell? Die faule Sau. Den Brief hat er bestimmt aa noch net gschrieben. Ja, so, mol schun widder frisst. Ja, pass uff. Meine Logikfähigkeiten. Ich mein, e richtiger Ermittler braucht e bissel Logik, gell? Des gehört dazu. Aber ich glaub, der Mike hat sei Logik im Bauch, gell? Was sagt er? Da schaut's öde aus. Wo? Moment. Ein Brief, bitteschön. Jetzt hab ich, Moment. Smaragdschliff, Lapis Lazuli. 27 is die wert, net mehr. Wow, schun immer. 2300. Von Flüchen und Zaubern befreien. Brauch ich den? Net, oder? Ein Bayer ist nicht verflucht. Wo tut er sitzen? Im wissenschaftlichen Labor melden. Pass uff. Wo war denn des? Das Stadion. Felsige Fälle. Die Militärbasis. Das wissenschaftliche Institut. War da hinten, gell? Geht ja gar nix. Logikunterricht, pass uff. Und die Uschi trauert um en Nick Alto. Keine Sau kennt den. Ja, wart emol. Der Edgardo, der kannt eigentlich mol widder e bissel buddeln, oder? Pass uff. Der Grubenmaschine. Das hammer schun lang nimmer gmacht, gell? Sunscht war's immer meistens der Koll. Niborgo, Bess. Ja, so, jetzt streiten se um den Sessel, gell? Wer is das? Die Barbara, also so, meine Butlerin schun. Hot die do zu Urlaub oder was? Eine Butlerin auf Urlaub. Das beste Essen der Stadt. Und das gibt's beim kleinen Korsen. Mach ich das, ha? Mach ma. Essen is immer gut. Das heißt, der Jammer Mutz, nein. Beim nächsten Mal bring ich ihn um. Der kleine Korse. Ah, do is er. Und da muss ich noch diesen Christopher Steele do mitschleppen, gell? Irgendwie. Am besten mit K.-o.-Tropfen oder so. So, wie schaut denn aus? Haben wir eventuell einen Kochkurs, hä? Kein Kochkurs. Scheißdreck. Ja gut, gibt nix. Sie könnt aber, Moment, den Garten pflegen, gell? Baby, außer da. Blume gießen. Da is der Hubertus. Wo is denn eigentlich der? Der Schlingel, der treibt sich rum schun. In der Kneipen. Und is halb nackert. Da is eh keine Sau da, schun. Wabazoo. Ja, pass auf. Jetzt pfeifen wir einen Quell eine. Marza, Zeldinzi. Und der möcht 3 Stunden meditieren. Woo. Oh. Ja, schau, diesen Trottel, der verschüttet sich. Ja, um Gottes Willen. Dag, dag. Whoa. Ja, ich seh schon, der beherrscht sein Handwerk. Was ist da los? Die Uschi hat in der Öffentlichkeit in die Hosen brunzt. Der, das weiß ich. Da bin ich schon jetzt hinter so. Sandy, oh, da schau her, Baby. Die können wir gleich mal kennenlernen, oder? Weil's grad da ist. Bart, Bagaso. Baby, wirf dei Kleidel weg. Ich stink grad ein bissel, gell? Aber das macht doch nix. Ein echter Bayer stinkt ein bissel. So, so. Chanji. Was, Party bei McIrish? Nein. Ich darf ma erst mal ein bissel kennenlernen, gell? Wie schaut denn hier? Labni Pasi Patum Sa Ibi. Juxipto McGritty Bomb Ribby Wibs Yablarko Ubi Tunarak. Lach Budiva. Wam Bahu. Nurble Masa Vasa Geek. Sibu. Nama Gigago. Das Sternzeichen von Sandy French. Barso Miss Vadula Ka. Oh Gott, nein. Webom mab ik goni. Barzi. Mini Boli Tanu. Waka. Zeep. Sternzeichen. Bubu Narpel Darp. Farbazam. Shabkazazim. Orkor. Die sin jetzt arbeitslos, oh Gott. Eine Hartz-IV-Empfängerin. Mache. Urzanagi Flug. Jehobel Flug. Sternzeichen. Pass auf. George, ya ba. Aha. Dann frag ich gleich mal, ob's Single is, gell? Darkle, Nixafadazu. Schaut denn hier? Gaggle Zubelgle. Saba? Artab. Vuitsi Antu. Sadub? Ein Bandname. Der verdorbene Nektar. Jawohl. Der richtige Bandname. Johnny Tabasi. Slim Barbzo. Paritab. Zims. Iga Famapsa. Der verdorbene Nektar. Eine bayerische Hardrock-Band. Bazita Bay. Zamasi Sapso. Vini. Bida?